king lagyo ning igpamponing anak amponing Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ko king Diyos igpang mayupayang tutu, lina lang king banwat yato, at kang Jesucristo ang anak ng bugtong nga ginuta mo, pengagli upaya ni Banal Espiritu, mibait yakan Santa Mariang Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus mete at mikutkut, tinipay karing mete, king katlungaldo sinubliang mebye, pepaitas siya banwa makalukulukwa naning Diyos igpang mayupayang tutu, iba't ka rin magbalik ya naman ketiban mukum ka rin mabiyempon me nga mate. Sasalpantaya ko king Banal Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pami sa makding santo, king pangapatawa daring kasalanan, king pangasublirang miyeng mete, at king biye alanangga. Amen. Amen. Igpami at ikabanwa misambanyeng lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuaning lubmo keti suli pantibanwa. Inka kanan mi king aldoldo, ibe mo king aldongeni, ampong ipatawad mo kaya kami ring sala mi keka, anting pamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga mo kaya pay Saul kin tukso, nunay kabos mo kami, kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at yukia ka. Nuwan ka karisablang babae, nuwan niya panamaning bungaling at siyan mo, Yesus. Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngeni ang poking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at yukia ka. Nuwan ka karisablang babae, nuwan niya panamaning bungaling at siyan mo, Yesus. Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngeni ang poking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at yukia ka. Nuwan ka karisablang babae, nuwan niya panamaning bungaling at siyan mo, Yesus. Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngeni ang poking oras ng kamatayan mi. Amen. Ligay king igpampon, king anakampon, king Espiritu Santo. At timoy sa jarang ligaya, manibat king kamumulan, ngeni mangga king alanganga. Amen. Ngayon ipupigo naman talay, misterios ning ligaya. Ing mumunang misterios ning ligaya, ing pangasubli ng mebye Jesus. Igpami at ikabanwa misambanyeng lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo. Mi pamintuan ning lumo keti suli pantibanwa. Hingga kanan mi king aldoldo, ibe mo king aldo ngeni, ampong ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka, anting pa matawad mi karing mi kasala kaya kami, mga mo kaya pay Saul kin tukso, nunay kabos mo kami, kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at yukia ka. Nuwan ka karisablang babae, nuwan niya panamaning bungaling at siyan mo, Yesus. Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngeni ang poking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at yukia ka. Nuwan ka karisablang babae, nuwan niya panamaning bungaling at siyan mo, Yesus. Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngeni ang poking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at yukia ka. Nuwan ka karisablang babae, nuwan niya panamaning bungaling at siyan mo, Yesus. Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngeni ang poking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at yukia ka. Nuwan ka karisablang babae, nuwan niya panamaning bungaling at siyan mo, Jesus. Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngeni ang poking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at yukia ka. Nuwan ka karisablang babae, at nuwan niya panamaning bungaling at siyan mo, Jesus. Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngeni ang poking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at yukia ka. Nuwan ka karisablang babae, nuwan niya panamaning bungaling at siyan mo, Jesus. Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngeni ang poking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at yukia ka. Nuwan ka karisablang babae, at nuwan niya panamaning bungaling at siyan mo, Jesus. Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngeni ang poking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at yukia ka. Nuwan ka karisablang babae, at nuwan niya panamaning bungaling at siyan mo, Jesus. Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngeni ang poking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at yukia ka.
Nuan ka karisablang babay, nuan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induling Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngayon po, king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos, at tsukya ka. Nuan ka karisablang babay, nuan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induling Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngayon po, king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligay king igpa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, manibat king kamumulan, ngayon mangga king alanganga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami kung apining impyerno. Yuli mo sana ligay banwar sa blang kaladwa. Lalong-lalo na retang mga kailangan, king kaya kang pakalulu. Birhen de los Remedios, enduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus, ing Maya Papastol, Pakaluluan mo kami. ing kadwang misteryos ning ligaya, ing pamaitas na banwang Kristo. Igpami at ikabanwa, misamba niya ilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng lub mo kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king Aldoldo, ibiyam kaya kami king Aldongeni. Ampon ipatawad mo kami karing sala mi kaya ka. Ante mo yung pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mangim kaya paisahol kinto kasuno na ikabos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya panamanin bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya panamanin bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon ampon king oras ning kamatayan mi. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya panamanin bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya panamanin bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya panamanin bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Bapong Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Bapong Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Bapong Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Ligaya, Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Igpa, king Anak, king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, ba't ng kamumulan ngayon at kapilan man manggaman king alanangga. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami kung apining impyerno. Yuli mo sana ligay banwari sa blang kaladwa. Lalong-lalo na ratang mga kailangan, king kaya kang pakalulu.
Birhen de los Remedios, Induning Kapaldanan, Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Aligan Ming Jesus, Sing Maya Papastol, Pakaluluan mo kami. ing katlong misteryos ning ligaya, ing pamanipaning banal Espiritu, karing apostol at kang Maria, igpami at ikabanwa misambanyeng lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ning lumo kete sulib antibanwa. Inka kanan mi kingal-doldo, ibe mo kingal-dongeni. Ang pong ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka, anting mahamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga mo kaya paisawul kintukso, nunay kabos mo kami, kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos at tsukya ka, nuwan ka karisablang babay, nuwan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngeni ang po king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos at tsukya ka, nuwan ka karisablang babay, nuwan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngeni ang po king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos at tsukya ka, nuwan ka karisablang babay, nuwan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngeni ang po king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos at tsukya ka, nuwan ka karisablang babay, nuwan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngeni ang po king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos at tsukya ka, nuwan ka karisablang babay, nuwan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngeni ang po king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos at tsukya ka, nuwan ka karisablang babay, nuwan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngeni ang po king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos at tsukya ka, nuwan ka karisablang babay, nuwan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngeni ang po king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos at tsukya ka, nuwan ka karisablang babay, nuwan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngeni ang po king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos at tsukya ka, nuwan ka karisablang babay, nuwan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngeni ang po king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos at tsukya ka, nuwan ka karisablang babay, nuwan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngeni ang po king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king igpampon, king anakampon, king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, manibat king kamumulan, ngeni mangga king alanganga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Yuli mo sana ligay banwari sa blang kaladwo. Lalong-lalo na retang mangailangan, king kaya kang pakalulu. Birhen de los Remedios, Induning Kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Aligan Ming Jesus, Sing Maya Papastol, Pakaluluan mo kami. ing kapata misteryos ning ligaya, ing pamiyuli na banwa ding anghel kang Maria, kaladwa at katawan. Ikpami at ikabanwa, misambay niya ilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng loob mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldoldo, ibiyem kaya kami king aldongeni. Amponi patawad mo kami karing sala mi kaya ka, ante mo yung pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mangemo kaya paisal kintukso no ni kabos mo kami, kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at yukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan,
ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at ka, nuwan ka ka rin sa blang babay, nuwan niya pa naman, imbongan nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at ka, nuwan ka rin sa blang babay, nuwan niya pa naman, imbongan nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at ka, nuwan ka rin sa blang babay, nuwan niya pa naman, imbongan nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at ka, nuwan ka rin sa blang babay, nuwan niya pa naman, imbongan nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at ka, nuwan ka rin sa blang babay, nuwan niya pa naman, imbongan nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at ka, nuwan ka rin sa blang babay, nuwan niya pa naman, imbongan nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at ka, nuwan ka rin sa blang babay, nuwan niya pa naman, imbongan nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at ka, nuwan ka rin sa blang babay, nuwan niya pa naman, imbongan nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at ka, nuwan ka rin sa blang babay, nuwan niya pa naman, imbongan nga tiyan mo, Yesus. Ligaya, Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ikpa, king Anak, king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, ba't king kamumulan ngeni at kapilan man manggaman king alanangga. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, iligtas mo kami king apining impyerno. Yuli mo sana ligay banwari sa blang kaladwa, lalong-lalo na ret ang mangailangan, king kaya kang pakalulu. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. aligan ming Jesus, ing maya papasto, Pakaluluan mo kami. ing kalimang misterios ning ligaya, ing pangakorona banwa ning Birhen Maria, anting reyna ning banwa at yatu. Igpami at ikabanwa misamban yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ning lub mo kaya tesuli pantibanwa. Kakanan mi kingaldoldo, ibe mo kingaldongeni. Ampong ipatawad mo kaya kami ring sala mi keka. Anting pamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya paisawol kintukso. Nunay kabos mo kami, kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at suke ka. Nuan ka karisablang babay, nuan niya panamaning bunga ni ngatsan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngeni po, king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at suke ka. Nuan ka karisablang babay, nuan niya panamaning bunga ni ngatsan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngeni po, king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at suke ka. Nuan ka karisablang babay, nuan niya panamaning bunga ni ngatsan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngeni po, king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at suke ka. Nuan ka karisablang babay, nuan niya panamaning bunga ni ngatsan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngeni po, king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at suke ka. Nuan ka karisablang babay, nuan niya panamaning bunga ni ngatsan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngeni po, king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at suke ka.
nuwan ka karisablang babayat, nuwan niya panamaning bunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngeni apo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukya ka. Nuwan ka karisablang babayat, nuwan niya panamaning bunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngeni apo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukya ka. Nuwan ka karisablang babay, nuwan niya panamaning bunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngeni apo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukya ka. Nuwan ka karisablang babay, nuwan niya panamaning bunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngeni apo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukya ka. Nuwan ka karisablang babay, nuwan niya panamaning bunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngeni apo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king igpampon, king anakampon, king Espiritu Santo. At timoy sa jaran ligaya, manibat king kamumulan, ngeni mangga king alanganga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, iligtas mo kami ng apining impyerno. Yuli mo sana ligay banwari sablang kaladwa, lalong-lalo na rin ang mangailangan, king kaya kang pakalulu. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. aligan ming Jesus, sing maya papasto. Pakaluluan mo kami. Bapo Reyna, indung mapamakalulu, biyang ponyo mo, mga panaligan mi. Bapo Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakwan anak ng Eva, ikang pangis na wanming malalam, daralong keng mga tatangis keniking karinaning luwa. Nga mo nawari, patulunan mi, balikdan mo kami, karing matamong mapamakalulu. Ang ponong mapupus na, ing pangalako mi ketisulip. Ipakit me kaya kami, Jesus, imbunga ning masampat ning atyan mo. O malugudo no pamalulu, o Santa Mariang Birhen na mayumo. Ipanalangin mo kami, o Santang Induning Diyos. Bami nga pangin tuliran na bangnan, impenga ko ng Yesu Kristo ang ginumi. Manalangin tamo. Diyos ming malugod, ampat ning bugtong mong anak, kimbyen at kamatayan, at pangasubli ng mebye. Pepagit na kaya kami nga blas ng bien, ning alang hanggang adaptan mo sapo, king pauli ning kasantusan-tusan na rosaryo ning Birhen Maria. Apakirasan mi daptan ing kalamnanda at layon mi nga kamtan ing pangakura. Kung uli na namang Yesu Kristo ang ginumi. Amen. King lagyo ning igpampo ning anak po ning Espiritu Santo. Po karing sabla, kaya katamula pong yabe, karing kaya katamong panalangin, ding magsadyang tanggap yung sakramento ng matrimonyo. Mr. Elerico Franz Morales, ang Manuknangan, Bulawan Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Marilyn David, ang Manuknangan, Bulawan Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Makatakadang kasal king June 10, 2023, ang maganap king Good Shepherd Parish, Bulawan, City of San Fernando, Pampanga. Mr. R.J. Banal, ang Manuknangan, Malpitik, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Jessa Noste Evaristo, ang Manuknangan, Bulawan Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makatakadang kasal king June 17, 2023, ang maganap king Parish of the Lord's Ascension, Lordesite Subdivision, City of San Fernando, Pampanga. Mr. Marpi Ginto, ang Manuknangan, Bacolor, Pampanga, at Miss Vanessa Aganan, ang Manuknangan, Bulawan Resettlement, City of San Fernando, Pampanga,
makatakdang kasal King June 24, 2023, ang maganap King San Guillermo Parish, Bacolor, Pampanga. Mr. John Michael Henson, ang Manuknangan, Porac, Pampanga, at Miss Judy Bulawon, ang Manuknangan, Bulawon, Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal King June 28, 2023, ang maganap King San Guillermo Parish, Bacolor, Pampanga. Mr. Harold Pasion, ang Manuknangan, Bulawon, Resettlement, at Miss Tricia Ann Sadsad, ang Manuknangan, St. Anthony Subdivision, Sindalan, City of San Fernando, makatakdang kasal King July 1, 2023, ang maganap King Sacred Heart Parish, Talabastagan, City of San Fernando, Pampanga. Mr. Reggie Dampil, ang Manuknangan, Lubao, Pampanga, at Miss Antoinette Cunanan, ang Manuknangan, Bulawon, City of San Fernando, makatakdang kasal King July 16, 2023, ang maganap King Parokya de San Agustin, Lubao, Pampanga. Nung ni naman po kay katamo ng ating balong nanumang bage o pamikatagon amalyaring maging sumbagal king kasal daring mesang bitla, sukat tamo pong agad ipabalo king kura paroko o king opisina ning parokya. Kanito pong banal na misa, yabe talaking kikatamong panalangin, ing kapasalamatan ng balayaning maya papastul, antimurin ing kapasalamatan dari
Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Munoz, Garcia family, Ocampo family, Mr. and Mrs. Rodolfo de Macali, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Mr. and Mrs. Ramiro Soto, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Año Nuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Gloria Matic, Mrs. Estela Dungka, Rolando and Emily Narne, Arnold and Joscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungka, Nicomedes and Jocelyn Dungka, Herbert and Arcel Dungka, Eliser and Jocelyn Dungka, Mrs. Virginia Luge, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Dolly Kanda, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Nelson Drugstore, Mamerto and Sinya Dizon, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Noel and Gloria Dizon, Lorenzo family, Omer and Vilma Valencia, Almario and Teresita Gopez, King Karelang 40th wedding anniversary, Kambedangan Puring Karelang Familia. Antimurin para puking makapasubaling kay Adwanan Dari, Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Alicia Samia, Romalyn and Rachel Gomez, Janine Maun. Para king safe travel daring Samia family, ating malagwang kapaldanan dari Gloria Foley, Emmanuel Blanco, Violeta Makaspak. Para king complete healing ng Mylene Lopez at Maximo Sablan. Antimurin para king alanggang kapainawan ding kaladwa daring kikatamong kapatad amayang unabye, lalong-lalo na ibienvenido balingit king kayang first death anniversary, among Bong Gopez, among Mar Miranda, Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Jerry, Gregorio Jr., Leonor, Noli Senior, Edwin, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Isabel, Chodora, Alicea, Nicolasa, Teresita, Aguinaldo, Jose, Lucia, David, Julia, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Joseph, Raimundo, Lourdes, Romeo, Alvin, Francisco, Richard, Lydia, Ronald, Asuncion, Rafael, Darwin, William, Soledad, Jesus, Esther, Estela, Rene, Domitila, Gloria, Carla Luisa, Teresita Nasing, Loreto, Macaria, Dalisay, Cesar, Consorcia, Francisca, Juanita, Segundina, at Javier. Miti po nanting metong a pamilya, makiabeta po king dalit na pamuklat.
king lagyo ng ipaampo ng anak, kampo ng Espiritu Santo, Amen. ing grasya ng ginutang Jesucristo, ing lugod ng Dios, at ing sala ning banal na Espiritu, manatiliya kay kayungan. At kay ka antimorin. Pakamalan kong kapatad, abiyati betang magmasusi kaniting banal na Eukaristiya, kaniting Domingo na ning Pentecoste, o yung pamanipa na ning banal na Espiritu, karingkeyang alagad. At susundo na yung pamanipa na king balang metong kay katamo, bankat mo na katamo king Espiritu na, ban mikatetagan, midinantang maragul, akapanayan, king kay katamong biye. Nung makananong magmula yang ening Santa Iglesia, isundo tayo na mangipanalangin at didinan maragul akasopan. Panalangin tamo mo naman, masanting panahon, sana tuloy-tuloy na. Sana ining katakutan tamong super typhoon, tuluyan ng lumisya para king kaligtasan daring sabla. Batangan pong maging karapat-dapat, si siyang talapa at panyawad kapatawaran, ding sablatang kasalanan. Itangan po, magkumpisal ko, King Dios sa mayupayang tutu, at kay kayo kapatad, uling may kasala kong bina, King isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Ulinitay panigapuko kang Santa Maria ang Kaplanang Virhen, karin sa blangang helang pong santo, at kaya kayo kapatad, inyo panalangin nyo ko, King Diyos, sa ginutamo. ing Dios sa mayupayang tuto, pakalulwa na katamo, at king pangapatawa, dari kasalanan tamo, idala na katangan sana, king bie alananga. Amen. Itangan po, Ginoo pakalulwan mo kami, era kaliguran, antimoing karampatan, Kristo pakalulwan mo kami, emilalingapan, kapatad ming mangailangan, Ginoo pakalulwan mo kami, lagi namin matampaing kekang lelangan. Gloria in excelsis Deo. Ligaya, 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 King Diyos, King kakatas-katasan, at ketiatu kapayapan, karing taong kayang kaluguran. Diyos, mayupayang Diyos, malugod ay pa. Samban da ka, pasalamatan da ka, pupurian da ka, paulining kekang ligaya. Pangabos niya tu, pakaluluan mo kami. Pamilatan, miking Diyos ipa, tanggapan mo ing panalangin mi. Ing kabanal-banalan, ing kakatas-katasan, Hesu Kristo, kagum ning banala Espiritu, King ligaya ning Diyos ipa. Amen.
Manalangin tamo, oy paning sala, apani bataning sablang maya pakalam, itubod ming kay kang espiritu karing biyemi kambening upaya ning metong nga masikanayangin at kapabilataning apining kay kang kabiasnan, ibuklat mula ring ang ganan da ring kay kaming kaisipan. Tagkilan mo ring kay kaming dila, ban midalit kapuryan keka karing amanong ena ayabot ning upaya ming magsalita. Uling nung ena kayagom ing kay kang espiritu, ing tao kapilanman naayangat ing kayang siwala karingamano ning kapayapan ni apasyag ing katutuan king i Jesus yaing Gino ang mabibiyet magari kambemuat ning banal ay espiritu metong mo king pangadios manggaman king alanangga. Amen. Pamamasang iba't king libro ring dapat daring apostol. Inyang miras ingaldo ning kapiesta ning Pentecoste, ding sablang talasal pantayo, makatipon lo king metong alugal. Kabud-abud mika alingongo, menibatan king banwa, abalamo biyong ning masikan aangin. Kitmuane ing bale, nung nula pakaluklok. Kay bat ding balamu dakal adilang api, ikit dong mikakalat, at ing balang katao, mika atin yakareti, king tulid na. Mikat muan langan king banal ay espiritu, migmula lang migsalita, karing miyayaliwang amano, agpang kimpig kalum na karela ning espiritu. Ating Hudyo ko rin Jerusalem kanita, devotos lang menibatan, karing miyayaliwang bansa ning yato. Inyang dimdamda iting alingongo, mitipon-tipon lang ring dakal ataw. Mengas danlangan, uling dimdamdong migsalita, ring apostol king amano ng siswan, nimbalang metong karela. King pangas dandat pangamulala, ngarang sinabi, elang anuwari tao Galilea, deting taong magsalitang makanian, makananong ngeni itamungan, daramdaman talang magsalita, karing sarili tamong amanong siswan. Kekatamo ating menibatan Parsia, Media, at Elam. Atin mo namang menibatan Mesopotamia, Judea at Cappadocia. Atin menibatan karin Ponto at Asia, Phrygia at Pamphylia, Ehipto at karing distrito ng Libya, malapit Sirene. Dingaliwa naman kay katamu, menibatan la Roma. Hudyo ampon paganong mga converti king Judaismo. Dingaliwa pa, menibatan la Creta at Arabia. Makanyan man itamungan, daramdaman talang magsalita, karing sarili tamong amanong siswan, sa salitara ing makapagmulalang bage, depatana ning Diyos. Ing amano ning Gino. Salamat king Dios. Dalit apakibat, Gino itubod me ing kekang espiritu, at ibayo me ing lupa ning meto yato. Idalit tayo po.
Puyan me ing Ginu o kaladwa ko. O Ginu akakong Diyos, ing degulan mo emunano. O Ginu ding kekang lelangan, elang mabilang-bilang, mitnuya ing yato karing kekang lelangan. Nung patluran mo ing karelang pangisnawa, mga matela, magbalik laking alikabuk ayi batanda. Dapat kabudinan mo lang pangisnawa, kumabsila ating iyato, pagkaluban meng bayong biye. Ing ligaya ning Ginu manatili sa kapilanman. Mipaligayan niya sa king sablanang lelangan. Manano na sanang ing kanakong pamibule-bule, makaibye tula keyo, uling king Ginu tutula ko. Pamamasang iba't king mumuna ng sulat San Pablo, karing tao Korinto. Alang makasabi, Jesus ginuya. Subali mo nung padumayanening banal ay espiritu. Ating miyalwang uring kalam espiritual. Dapat ibatlangan king metong mong espiritu. Ating miyalwang paralan ning pamanyuyo. Dapat metong yamo ing Ginong susuywan. Ating miyalwang kagiwan, dapat ing Diyos yanamaning babye kareti. Ing balang metong mirina niyang katunayan, king atsuya keya ing espiritu, para king ikakayap ding sabla. Uling i Kristo, mengariyang katawan ating dakal adake. Makanyan man, metong yamong katawan, bistaman dakal lang miyayaliwang dake. Makanyan mo naman, itamungan, Hudyo at Griego, alipan o timawa, me binyagtamo king metong mong katawan, king kapamilataning metong mong espiritu. At itamungan, minumtamo king metong mong espiritu. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Dios, parangalan tayo po ing maya pabalita.
Ingginuman natili kaya kayo. At keka ang timurin. Pamamasa king maya pabalita agpangkang San Juan. Ligaya keka o Ginoo. Kanitang bengi na ningaldo mo ring ita, mitipon la ring alagad. Pakakabat la ring pasbol king lugal anong nula makatipon, ulining takot da karing Hudyo. Dinatangi Jesus at tinalakad niya busal da, ing kapayapan, manatili ke kayo, nga nakarela. Pangasabi na niti, pepakit no karela ring gamat na at ing katalindiki nga na. May sayala ring alagad panakit daking Ginoo. Pasibayo ng sinabing Jesus karela, ing kapayapan, manatili ke kayo. Nung makanano na akong tinubod ni ipa, makanyan da kayo namang tutubod. Pangasabi na niti, pengis nawana nala. At sinabi na, tanggapan niya ing banalay espiritu. Nung patawaran nyo la ring kasalanan ning ninuman, mi patawaran lang. Ing eyo patawaran, eya mi patawaran. Pakamalan kong kapatid, ing mayap ng balita ning kikatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Maya payabak po kay Kongan. Kiraklan po kay katamo lakwas na ring empleyado ng kay ka rin lamag sweldo for a senior citizen at intamo pong ATM. Ne? Hala kayo. Atin ne po, alala mo ping laman, ne? Pero atin tamo ne po. Anya pong magumpisala rin in the early 90s, magobraya po kayong bangko yung kapatid ko kanita. Iningganyo na ako nga na, mo, maya na ipapupalapari kanita. Buti ka mo mag-ATM nga na, lalo na ika, San Fernando ka, kay ba nung ka rin ka mga paras, bang kanita anywhere, nung atin mo ring ATM card, ATM machine, makapag-withdraw ka nga na. Ay po, tamatas yung maintaining balance na yan nga ko. Liya-liya, kung bala nga natin kayong privilege nga na. So, open ko pong ATM card. Minsan, bakasyon po kanita, tsuko kaya kami, mangailangan kong pera. Nga nga ako, hey, mag-withdraw ko pa nga ako kay ATM. Kay ba't? Sinopa na ako po ng kuya ko. My very first time gamitan king card. So, panda na ka nga na. Alat pa po biyasa mag-drive kanita, yung mag-drive para ka na ako. Nangatso na kayo po king ATM, kita bangko nga na baluming gamitan. Siyempre, nga ako, ne po. Alam nga naman palto kong mulala. Nasabi ko, siyempre, nga ako, ne po. Kay ba't? Yung tutunan niya kay balong gamitan. Pero sinabi ko, balo ko, sige nga na, ken na akong sakin, nga na, ika ng bala. Mintak po king ATM machine. Diyos ko, makananya kanyan ni nga ako. Mamasa ka mataba nga, mamasa ka. May masa ko nga na kanako, insert card. Oh, kalagwa na pala. Insert card. Ne po. Kay-insert na ning card, pepal tunungan ditang higa-naganang transaction. Select transaction nga. Uy, kalagwa na pala ni nga ako. Deposit, withdrawal, balance inquiry. Akin ni kung balance inquiry po talakmang pera nga ako, withdraw ko. So, dinawi kaya, batin naman pala. Any other transaction nga na. Siyempre, mag-withdraw ko. Withdrawal nga ako. Uy, kagaling na nga ako. So, withdrawal ne po. Kay ba't amount na 2,000 ne po. Enter key nga na. Tag-green.
enter nga ako. Lintuya po, you have successfully withdrawn 2,000 pesos from your account nga nakanak. O len mo nga ako kagaling ko. Len mo nga kundi libalo kayong gamitan ini nga ako. Pinadit ating kukulait ka na ako. Dempera nga nakako. Po, ikoya ko pala. Ewari po niyang mumunala rin. Within few seconds, dapat ko nan mo rin pera. Nung wali, aldo ka na lang. Nga po kulay ting kuya ko, dempera. Wapin pa lang ako, at suko kini, mag-withdraw ko nga ako. May agyam ko kitang ATM machine na, gang nasabyan mo kaya, ba, tutukiya, gang nanong itimid mo, ba, mag-follow yung command, ne po. Oneng, machine niya yan. Ngapin po, automated nga na, burisabyan automatic la rin. Deng machine, makanyan la. Pero yung tao, haliya. Doon sa netamo po ngayon, karing machine sa automatic ngan. Eware, Diyos ko, katas na ding bill ko keng spelap ko, nga mo, yan ang gawan mo. Potang 2:00 ding ganingaldo, patdan keng aircon. Migising ka pa para patdan niya? Migising ka. Halika ne. At remote ng gawan mo. I-timer me. 2:00 ding ganingaldo, automatic mag-shut off yan. Matdayan dili na. Eware, depitan ming microwave, ating papali. Buriko, mapali. Kebit meken, 30 minutes. E muna kailangan ba 30 minutes yan? Yan dili na, matdaya. Bakit? Automatic yan. Potang manalbekan TV, eware, na kailangan ito kanyang minuwa. Chug nga mo, potang manalbeka. Angeni, zuk nga na, Batang Quiapo. Commercial, zuk nga mo, Voltes 5. Nga na. Malagwa na ngayon, mabilis na kang maglipat kasi automatic na nga, ingay gana-gana. Palagi ko po, this is the danger ng kay King Bietamo. Potay, tamo man maging mechanical na, maging automatic na, ingay gana-gana. Itong fiesta tamo ngayon, Domingo ng Pentecoste, masanting yung paganak ka kay katamo. Nakikimot tamo, huli na mo ning automatic yan. Uli na mo ning mechanical tana. Nabalabo mo, de susi tana mo karing commands, adaramdaman tamo. Ali, nune, ing balang gagawan tamo, dapat king agyag na ning banal ay espiritu. King agyag ning espiritu magobra ka. King agyag ning espiritu sumuyo ka. King agyag ning banal ay espiritu lugod ka. At magmasabal karingaliwa. Tamo po kasi, makina, nepo. Haga nakako niyang Friday, megaten ko pong graduation. Kaya ni King seminaryo, yung metong tamo pong seminarista, may graduate yung senior high school. At kay Bat, napilang kami mong pari, at yapong dong, yapuing migmisa. At share na before becoming a bishop, he was once a formator at the Mother of Good Counsel Seminary. Kukwento na niyang informator ka rin. At may paintagon po, during the time formator kami po rin seminarista na. Nepo. Kinwento na ka rin na maragul aleko na, maragul apama na liwa keng seminaryo, yapin po itang leko ne ingbel. That was during our time. Bakit po? Ingbel, balam ka kambal na seminaryo. Teng, ana, gising ka. Teng, mandilo na ka. Teng, mga anak ka. Teng, mag-aral na ka. Teng, simba na ka. Teng, mamyalong ka. Ngayon nagagawan mo, dedikta na ng bel. Ita po yung leko ng apundong. Muri ng sabyan, bala mo mawari, alipa na kataning bel, na potang tinigtigya, gawan maini. Tinigtigya, gawan beta. Tinigtigya, tinaka na namang gawan. Imburi na, let us exercise our free will nga na. Binyene ni nga pong ginuyan. 6:00 na, buryanang kuntalakad. Uling umpisan ko na ingaldo ko. Linob ko ken chapel, buriko, simbako. Bisa kong markiyagom ki nga pong ginu. Linob ko king classroom, bisa kong mabiyasa. Uli na ditang teng ya mo niya dapat may gawan ini. Bala mo obligado ka mo, bala mo makina ka. Nasuntinig-tigya, gawan may ni. Kapatad, maragulyang paganaka kay katamo ini. Nganapin pong bishop doon niyang maghomiliya,
Ginamit na ako pa nga na, Apo May, mo pa ranasan ite nga na. Napota ka nung tinasming hostya, kay ba't bebame, kay ba't siniklod ka, katalakad mo, kutang mo kay sarili mo. Tinas ko na ba yung kales? Ngayon, kay datang ite. Tinas ko na ba yung kales? Pota kasi, mechanical na mo, automatic na mo, which is a very big danger kaya kaming pari. Uli ka, doldo, yung gagawan mo. Yang alako libro, makapagmisa ko eh. Pero buri ko at suya kay ngarapan ko, bang kanita? Hananam naman ke, ing balang amano. Itang kabod niya mo, automatic lulwal niya mo kay ngasbok mo. Noon akakit me at panamdaman me ing balang sasabihan mo. Oy ning paganaka na nga pundongan niyang Friday, which is also paganaka na kay katamo ning ka-fiestan tamo. Na gana-gana, automatic. Nabala mo dapat at tsuyang at tsuyitang pali, tsuyang at tsuyitang fire within us, na gagawan may ni uling burimeng gawan, gagawan may ni uling oining makatbiye tula, makaibiye saya, keka, kakatula mong gagawan manibatan, keng puso mo. O yaning panagkat na kekatamo. Nya kening ebanghelyo pansinan niye, dening alagad, may nga rimlana la. At sulang makakulong king meto nga kwarto at tatakot la karing Hudyo. Ing karelang kasalpantayanan merim lana. Ing karelang pamagawaking misyon merim lana naman. Ing karelang pagasa medim lana naman. Pero detangano ning Ginoo. Pelablabana pa si bayo karela. Ing kasalpantayanan. Ing lugod. Ing kagiwan ipanaral niya ing baya pabalita karing balang sikote na ning yato. O yan ning gewana ning Ginoo niya, pengis nawana na langana. He gave them His breath, He gave them the Spirit. Pigkalubne ing banal Espiritu kapamila taning pangisnawang pigkalubna karela. Nang kahit pustong mechanical na, automatic na yung gana-gana, ay, dimla ka. Mga rimla na ka mo. Yan ang kahit po, timo bukas, sung dindam mong, Lunes na naman nga mo. Bakit automatic na kekayan po na mag-obra na ka na naman. Pero sundin damitang lungod ko gani kasi kailangan na ng pamilya ko. Kailangan na rin nga na ako. There is that fire in you. Nagagawan mo ini kasi kailangan na kaking opisina. Kailangan na kaking ospital. Kailangan na kaking eskwela. Nung luka rin ka man mag-obra. At supamurin itang pali, po. Importante ya kasing pali eh. May ngari mo po kayong kape, Kape, dapat mapali ya. O nung merim laya, manyaman niya pa. O nung Starbucks ya, manyaman niya po. Halibibiro ko mo. Pero kabit may kayong ulam, po. Ing paring matabang, yang matako ya, nung marimla naman yung makayapag kayo, baka yung pansinan. Pero, akit may sigang bubukal ya, po. Akit may nga nasi, malabulabuyan, puputang kanan me. Akit may nga san, kapiprito na. Ne kanyaman, ne katender, kanyaman mong mangan. Pero nga mo may nga skad ne. Hana ne dimla. Ing ulam amerimla, nano yung katukina. Masira. Mali. Ing ulam amerimla, yung menudo, asado, ang pondududu, potang merimla yan, katukinan yan, masira ne. Makanyan mo naman kay katamo. Potang merimla na, datangingal do pota, masira na. Nang kayo sasabihan tayo yan, limbawa ka rin mikalugod. O ba't, naku makaing sweet ngeni, nga mo karela. Pakibat na kayo, tabalo kayo, merimla neng merimla nga mo. Ay, migagana ka. So merimlaya kayo, potati magpakapaling aliwa kayo. Nga dapat medyo mimingat ka po. Merim laya nga tamo. Makanyan mo naman wari, nung era ka kasundo, era ko kasundo, halimbawa, nanong sabihan ta kayong English, I will give you a cold treatment. Marim lang pa makitungo keka. Masira, gamong masira yung relasyon tayo katangadwa. Makanyan mo naman po wari, daramdaman tayo ini potang dati yang sisimbayan Dati yang atsuken. Balang Domingo at suyaken.
Mikyabe ya pang organisasyon yan. O ngayon ya tanaya kakit. Merim laya kasalpantayanan nga tamo. Kaluguran kong kapatad, potang maging automatic na mo at mekanikaling sabla, ay malamula na kang pamyaliwa keng makina. Nepo. Ing makina, mag-function ya, uling, inutos me. O itong pamyaliwa, kaya katamo, itamo kanwa tintamong free will. And that free will is guided by the Spirit. Ing banal ay Espiritu. O yan yung pamyaliwa tamo kareng aso, kareng pusa, kareng aliwang animals. Bakit? They operate on the basis of instinct. Ale? Gawa la rin kayong instinct mo. Bakit? Halalang kaladwa. Itamo at tamo. They don't have the Spirit. Itamo at tamong Espiritu. Nya, hekbalo nung dindam yun ining kwento ngayon eh. Nagkanong meto nga tao, inapit ya. Amo nga na, pabless ke po ining aso ko birthday na nga na. Ha? Birthday ning aso, pabless niya. Nya may muaya ka rin pari nga na. Nanong bless? Ala na yung kaladwa yan. Ala na yung espiritu yan. O papabless me nga na. Then tawi lamang bibless nga na. Kaya lalaway ka no kembag na ining babae. Makanyan po nga na. Si Diako nepa mo in 20,000 donasyon ko nga na. Nin pare, ay, o te mo rugo sinabi. Bininyagan niya pala yung aso mo nga. Alibiro ya mo po ito. Leletan. Pero iting maragula pamyaliwa. Ela pwede rin animals because they don't have the free will. The free will that is guided by the Spirit. Kingagyag ning banalay Espiritu ing kaya katamong kalayan, idala na katamo ketang mas mapaling pamiyugnayan king metong at metong. Na ing kaya katamong tula manibatan king pilubluban, uling iti ibat king Espiritu. Nung ing tula tamo ibat ya king kilwal, ay masakit yan. Matula ko kasi tigubayo cellphone. Matula ko kasi apayari ko na yung balemi. Matula ko kasi may promote na ako na naman. They are good, they are all right. Okay la rin. Pero mas malala matula, yapinit ang manibatan keng pilubluban. Yan ang ginukin ng Ebanghelyo, kapayapan manatili ke kayo. Ing tunay payapang tao, manibatan ng tula na king pilub. Hagampanan ko na yung mission ko kareng anak ko. Apayari ko nala. That is joy coming from within. Nepo. Paragul kay nga na ko ngayon at pag maragul kay ngeni, mayap ng tatang, mayap ng akareng kanakong apu. That is joy coming from within. Itamo nga na sinimbangin ni Nepo, na kaya napakiramdam uling hakasan metong kay nga pong gino. Tinggap kay nga pong gino king amano at king Eucharistia. That is joy coming from within. Hanyapin, o ining paganakanak kay katamo ning kafiesta ning Pentecoste, itamongan at intamong kayungyungan miras ketang balamo mechanical automatic king sabla ang magparimla king kekatamong biye. Sana kaniting misa pausan tayong banalay Espiritu ban tagkilana katamo ketang api ban palablabana at manatili ining pali ning kekatamong kasalpantayanan ning kekatamong pamakyagum king apong ginu, kapamilatan na ning espiritong mabibye kay katamo. At daptan, itang parapat da kay katamo ban mikatula tamong manibatan king pinubluban, amunye tunay kapayapan kay katamo. Amen. Pasyag tayo po yung kikatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ko, King Diyos, igpang mayupayang tuto, linalang king banwadiato, at yung Kristo ang anak ng buktong aginuta mo, pingagliking upayaning banal Espiritu, mibait kang Santa Mariang Virhen, linas sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus, mete at mikutkut, tinipaya karing mete, king katlong aldo, sinubliang mebye, pepaitas siya banwa, makalukulok, wananing Diyos, igpang mayupayang tutu. Iba't karin magbalik ya naman keti, ban mo kum karing mabiyem po ang mga mate,
sasalpantaya ko king banalay Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad na rin kasalanan, king pangasubli ang miering mete, at king biye alanganga. Amen. Manalangin tamo king Dios, sing itugtog ne, kaya katamo ing at king mabilog ayato ing kayang espiritu ning tetagan at pamisan metong. Ngatangan pong sumabi, bustan mong ibayo ne ing lupa ning yato. Bustan mong ibayo ne ing lupa ning yato. Karing pisamban, ang makalaganap mabilugayato. Karing komunidad ating libong lupa. Karing kristyanong makakalat king maliwakan ayato. Itugtog me ing kekang espiritu. Bustan mong ibayo me ing lupa ning yato. King Papa at karing pamuntok da ring pisamban. Karing obispo at pastol. Karing hanggang makayagom king kasuywaning pamanyuyo. Itugtog me ing kekang espiritu. Bustan mong ibayo me ing lupa ning yato. Karing kristyanong may pasakitan, pauli ning karelang kasalpantayanan. Karing magduda o urong sulong alob. Karing hanggang magdulap king Diyos, itugtog me ing kekang espiritu. Bustan mong ibayo me ing lupa ning yato. Karing manalipit karing kapatadda, karing atyu king upaya, karing mayayalipan at karing malaya. Itugtog me ing kekang espiritu. Bustan mong ibayo me ing lupa ning yato. Karing mililaganap king ebanghelyo, karing ing karelang tungkol, iyay mamatawad kasalanan, karing makagapos, karing tanikala, ding sarilang kakulangan. Itugtog me ing kekang espiritu. Bustan mong ibayo me ing lupa ning yato. Karing makatipon keti lagyo mo, karing meko na, karing kekaming komunidad, karing bayong bininyagan, karing aldoreti, itugtog me ing kekang espiritu. Bustan mong ibayo me ing lupa ning yato. Tanggapan na sana ning Diyos ing kapasalamatan tamungan, yuli no sana king kayaryanang maligaya, ring kapatad tamong miangon na biye, ipanalangin tala king Ginoo. Bustan mong ibayo me ing lupa ning yato. Ngeni aduan tamong isarili tang kapagnasan. Para ka rin sa deti manalangin kami o ginong kaya kaming Diyos, itubod ming kaya kang Espiritu, king balang metong kaya kami, bustan mong palablabana kami, king kayang lugod, ngenit ka rin sa aldo, manggaman, king alananga. Amen.
Manalangin kayo kapatid, bandeting kay katamong Daud, matanggap la arapaning Diyos, ipang mayupayang tutu. Tanggapan ang saning Ginoo iting daon karing gamat mo, king kapuri at kaligaya ning kayang lagyo, king kaya katayang kasaplala at king mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo, hoy pamimiglalang tayrana kesa na king sablang katutuan ning payngako mong espiritu, banibulalag na kay kami ing kabilugan ng kabaldugan niting sakripisyo. Ipagkalubyo sana iti king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili kay kayo, At kaya ka, antimo, yat nayo rem puso yo. makayat nga no, king Ginoo, Pasalamatan tayong Ginoo, Diyos iti tam. karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karinoy pa, Diyos kingalananggat lubos mayupaya. Kingaldoy ti tinubod ming banalay espiritu karing pinili mong maging kekang anak, kapamilataning pamakirakira king biyaning bugtong mong anak, inyadelame king kayang kaganapan ning misteryo ning kekaming kaligtasan. Kingaldoy ti pagmasusyan miya ing dakila ng mula ning kekang banalay iglesia, inanging banalay espiritu pe pabalo ne karing sablang balayan ing bukod mong tune Dios, at lelanganing ibat karing dakalada salita ring tao ing metong asiwala ban mipasyag king metong akasal pantayanan. Ing tula ning pamanyubling mebye babayo ning mabilog ayato. Kabang kambering sablang koro ring anghel karin banwa daralit mingke kang ligaya. Layon makyabe kingalang tuknang dang pamamye kapuryan keka ngamingan manalangin. Banal, banal, banal yaing Ginoo, Diyos kang mayupaya, mitmuyaing banwa, mitmuyaing yatu, kingke kang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan yaing daratang, king lagyuning Ginoo. Nuan yaing daratang, king lagyuning Ginoo. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tunay kapin banalo ginusibol na kaning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi pabanalan mo sa retingain, kingambon ning espiritu mo ban para ke kami, malyari lang katawan at daya ning ginuming Yesu Kristo. Inyang mi pagtaksilan yat manyaman king lubnang tinggap ing pamaylasa, kinwaning tinape, at kabang pasalamata na kapiraso ne, at binyene karingke ang disipulos nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kananye, iting kanakong katawan, ami daon para kay kayo. Makanyan mo naman kay batdang minapon kinwanay kalis, at kabang pasalamata na kang pasibayo,
binyene karingkeyang alagad nga na, kuananye at minum kayo kaniti ikayungan, huling iting kalis ning kanakong daya, ning bayo talananggang tipan abibubu para ke kayot para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan nyo iti, anting kapigaganakan kanako. Misteryo ning kasalpantayanan. Nilupig mo ing kamatayan mi, king pangasubli mong mebye, sibli mo ing biemi, Ginong Jesus datang ka, Ginong Jesus datang kang maligaya. Iniangening gaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miye, daraon miya keka o Ginu, ing tinape ning biyeting kalis ning kaligtasan, layon da kang pasalamatan, uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at sumuyo keka. At mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kami ngang makirake king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kami nganting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me o ginuing Santa Iglesia mong makalaganap king mabilugayato, baniganap me king lugod. Muna kambe ning ke kaming Papa yu Francisco, Florentino ing ke king Orsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatad ming metudtud na kambening kapanaya ning pangasubling miye at ding sablang meyang unabye ame nalig king kekang pakalulu. Tanggapan mo sana king maslag mong arapan. Pagamwa mo mi pakaluluan mo kamingan. Ban maging karapat dapat kaming maging karake king biela nangga. Kambening Nuana Virgen Maria induning Dios. Kambenang San Jose ing mal ng esposo. Rinwa na apostoles at ding sablang santos, ame matula ke kaking kekabaning panahon. Layon po riyan dakat paligayan, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatana kambenat kaya, o Diyos, simpang mayupayang tutu kagum ning Espiritu Santo, ke kayong sablang dangalan at ligaya, manggaman king alananga. King mitmong kapanaligan at lugod king ipa, mausta mo king panalangin tiro ning Ginoo. Datang ke kami, ing kayarian mo, mi pamintuan ing loob mo, keti sulit antibanwa, ing kakanan mi king aldo, ibyemo ke kami king aldo ngeni, ati patawad mo ke kami, ding salami ke ka, anti mo ing pamamatawad mi,
karing salake kami. Ipaisaul king tukso nunay ikabus king marok. Ikabus mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang paninayan miyeng na paninasan at panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Muling keka ing kayarihan at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alangangga. O ginuming Yesu Kristo, as sinabi ka rin kaya kang apostoles at ngayon isasabihan mo kaya kami, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunelawan ming kasalpantayanan ing kaya kang iglesia. At agpangking kaya kang kaburian, mayapan mo yung may kakapayapan at pamisan metong ya. Ikang mabibiyat magari manggaman king alanangga. Amen. King kapayapan ing Ginoo manatili sa kapilan man kaya kayo. At keka antemorin. Ipakit tapoy may kakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kongan. Nyo'y kordero ning Dios, nyo'y milalako king kasalanan ning yato, nuan na ring mayaos king apuna ning kordero. Ginoo, ako matampang tanggap keka, dapat ikasmiyay nga mano mo, kumayap na ako. Ing katawan at daya ng Kristo, ingata nakatasa ti sadsad ang kakimbye alanangga. Amen. Ing katawan ng Kristo. Amen.
Kaya kayo pong kapatid mga tsuking karelang pibalebale na eme katanggap king banala komunyon, abayan niyo ko pong manalangin king dapat ng espiritual a pamakinabang. O Yesus ko, sa salpantayanan ko king atsuka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ko ing tanggapan da ka. Dapat pauli na ningyaning penandit, era kaya tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mawari at tsuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan, ing sarili ko keka. Mo sana pa yung tulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. Manalangin tamo. Hoy paming malugod, mananunasan ang impamangan at tinggap mi kaniting Eukaristiya, so panay nga lanang gaming pangayat bus. Papanatilyan mo ka rin puso mi, ing sikananing kekang espiritu, at kambilan mo la rin kalam apigkalub mo, king kekang iglesia. Itingan po, aduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lukluk ko po sagdi. Promise, salang second collection. Mapilan mo pong announcement. Maya payabak po karing sabla. Ako po Brother Anthony, menibatan ko po king Good Shepherd Parish Choir at ako po yung kasalukuyang presidente na ng GSPC. Ing grupo mi po kasalukuyan yang susuyo king apong ginuking kapamilatanan ning pamagkanta balang alas 5:30 na ning kadpanapon balang aldo Domingo. At suko po ngeni king harapan nyo para ipayabot na ing kaya kaming grupo kasalukuyan yang mangailangan miyembro na ating kagiwan king pamagkanta at bisang sumuyo king mulahan na ning ginukete king parokya. Para po karetang interesado, magsilbi kayo po magsadyang metong akanta ban kanita mo po abalo minuno ka rin ko pong boses ni Pabilang. Malyari ko pong pakikitan o nung ninuman ka rin membro ng Good Shepherd Parish Choir at malyari ka rin pong kontakan king kaya kaming Facebook accounts ang maka-flash king kaya katamong screen. Karen pong ating kagiwan, sana po kayo ing kaya katamong talento at makyabe sumuyuking mulahan na ning Ginoo. Mikiti-kita mo po at dakal pong dakala salamat. Balang kapila niya yung practice yu, bang ang takanitala datang. Saturday 6 p.m. po kano yung regular practice da. Deta pong interesado yan, tinakan chance. Muna yung mukhang banyo gagamitan ng boses sa yan. Malyari tanay pong gamitan kaya ni King Pisamban, makasuyo tapa kaya nga pong Ginoo. Karen pong Good Shepherd's Choir, kaya niya pong Sabado 6 p.m. Detang interesado, makikit ko po karela. Tutuki pong announcement, kaya pong daratang Miyerkules, mapupus na yung bulan na ning Mayo. Hanya pa salamat kaya pong maragul, karing ganaganan tinanggap, karing malalarawa na ning Duana Virgen, karing karelang pibale-bale, karing Black Rosary. Dakal pong dakala salamat kaya kayo. At inipupupusan tayo keng Miyerkules, kapamilatan na ning kapag masusyan king Flores de Maria. Kaya po Santa Cruz, kaya po Flores de Mayo, Flores de Maria, dinantala pong tribute, ingindong Birhen, kapamilatan da pureng miyayaliwang titles, kami pagkalubkeya, katamo naman pong Dinan Bie, kapamilatan da ring organization, sa po papureng miyaliwang Barangay Pastoral Council, miblas na po karetang piblas na ng Indong Birhen. At may kamalati tapong prosesyon kening King Oval at kening Main Road para po kaniti, nya agkatanda kayo po keng 31, 4 o'clock in the afternoon at kay ba't na po niting banala misa. Keta pong misa, kaya bene po ing Thanksgiving, kapasalamatan ko. 4 years na ako po keniyan yung Miyerkules, po ay Thursday. May 25 po, 4 na ako pong banwa. Burin sabyan, 4 yun akong banwang pibabatan.
Kanya po, panupahaya, iwatin pa po nga duwang banwang pibatan nyo ko, po. So, ita po, may ito yung maragula kapasalamatan para kanako, ulingayo ko gigrit, ako nang mag-grit kayong sarili ko. Pagmisa kay sarili ko ken 31 para po kitang anniversary may ganap kanyang Thursday. Banta po misa na namin celebration. At kay ba't na po nita biyabe tamong king dulang ning kapasalamatan kita po King Parish Hall. Sana po makapag-attend ko po, Nepo. Nepo. Pobre na mga katadwa pa. Dakal pong salamat, talakad tamo po yung ginuman at tiliya kaya kayo. At keka antemore. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutukang bering kaya kong familia, kilagyo ng ipa, poding anak, ang poding Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daone, umetanang kitmuan king Espiritu ning Ginu. Salamat, King Diyos. Maya payabak po kaya kong Payabak po.